定刻となりましたので、これから始めさせていただきます。本日は IBM テクノロジー社が主催するセミナーにご参加いただき、誠にありがとうございます。本日進行を務めさせていただきます。日本の販売店をしております。ニューロサイエンスの足立と言います。よろしくお願いいたします。本日のウェビナーでは、生体顕微鏡を用いた高解像度脳研究の進化、多様なモデルを活用した応用事例をテーマに、開始のフィルハン・キム教授にご講演いただきます。講演終了後には、セミナー内容に関する Q&A を行い、その後、バーチャルデモへと進みます。続いて、バーチャルデモは IBM テクノロジーのイルさんが担当いたします。ウェビナーの進行中にご不明な点やご質問がございましたら、Q&A 欄にご記入いただけますと助かります。それでは本日のセミナーを担当するフィロハン教授をご紹介いたします。フィロハン教授はソウル大学で電気工学の学士、修士、博士号を取得され、その後、ハーバード医科大学とマサチューセッツ総合病院で研究員として活動されました。現在は韓国科学技術院、カイストの教授として在職されており、ナノ科学技術大学院の教授職も兼任されています。また、IBM テクノロジーの CEO 兼 CTO としても活躍されています。キム教授の研究分野は、バイオイメージング及び生体内可視化技術を含むさまざまな生命科学技術に及んでおり、多数の論文を発表されています。特に工学及びバイオテクノロジーの分野で世界的な成果を収められ、さまざまな学会で活発に活動されております。それでは講演をお願いいたします。So, Firhan, please start your presentation. All right, thank you. So thank you very much for joining today's webinar. So my name is Piran Kim. So today I will talk about the intravital in vivo longitudinal brain imaging in rodents, including mouse and rat. Okay, so I have one CY to declare. So I have a relationship with the IBM technology. So many of you already know intravital microscopy, well, confocal microscopy and two-photon microscopy is a very powerful tool that allows us to obtain this microscale, cellular level videos and images from the live animal model. So this particular example was obtained from the lung of anesthetized mouse model. And then we can clearly observe the movement of the individual cell and also change in the blood flow in real time in the live mouse model. Additionally, we can also inject the fluorescently labeled drug to the live mouse model, which allows us to directly analyze the direct delivery into the target organ, such as this example in this video, right? So in this video, you can clearly see the real-time delivery of the intravenously injected nanoparticle to the liver sinusoid. So this red color is the nanoparticle, the fluorescently labeled drug injected through the tail vein. And then you can quickly see how they distributed and then delivered to the target organ, in this case, the liver. So, okay, so from IBM technology, so we have two model for IBM CMS3 and FS model. Both of them are dual mode, intravital confocal and two-photon microscope. And for our new version of FS system, we have a much larger, open space to manipulate the live animal under the objective lens. And then we can easily change the objective lens by using this multi-objective lens turret. Okay, so anyhow, by using our intravital microscope system, we have been able to image almost every organ and tissue in a live mouse model, as you can see in this slide. So not just the brain, we have been able to image all other organs such as heart, lung, liver, kidney, lymph node, and GI tract, spleen, and pancreas, and so on.
But today, I will mostly talk about the brain. Okay, so our microscope is a single box system. So everything is inside. So it's all-in-one packaged system for two-photon and confocal intravital in vivo cellular level imaging of a live animal model. And then, as I just mentioned, this single box can do both of two-photon and confocal imaging, both in 4 simultaneous colors. And also, our microscope has a very high-speed laser scanner inside. So by using it, we can achieve real-time imaging with the speed of 50 frames per second at 512 by 512 pixels. And based on this real-time imaging capability, we implement automatic live tissue motion compensation functions, which I want to explain briefly. So as you all may already know, all the tissue inside a live animal is continuously moving due to the heart beating and also air breathing, right? So this is one example. So although the mouse is anesthetized, still in cellular level, there is a huge tissue movement. But our microscope has a capability of this video rate real-time imaging. So what it can do is we can analyze the tissue movement frame by frame, like this, frame 1, 2, 3, 4, and then we can automatically register the tissue movement and compensate the tissue motion. So this is the result. So from this moving tissue, we can automatically compensate the tissue motion and acquire this high resolution, high SNR images. And without this motion compensation function, you will always suffer these blurred images. Okay, so in our software, as I told you, it's automatic function. So what you need to do is just turn on the motion compensation function and press the button, and then it automatically, compensate tissue motion and generated this high resolution images from the moving tissue inside the live animal model. Okay, and then our base speed, default speed is 50 frames per second with the 512 by 512 pixels, but our imaging speed is only limited by the number of pixels in y-axis. So if we decrease the number of y-axis pixels, such as, for example, from 512 to 256, and then our imaging speed will be doubled to 100 frames per second. While similarly, if we further decrease the number of y-axis pixels from 180, 64, 32, proportionally, we can increase the imaging speed to 200, 400, even 800 frames per second. Okay, and also based on this high-speed imaging capability, we recently developed the automatic, AI framework for denoising of the high-speed video. So this is one example. So we prepare the awake mouse under our microscope objective lens here by using this head fixed mount. Okay, and then this is the raw video obtained from the GCamp 6F Psi1. And then after the denoising, we can nicely see, identify the individual, dendrite and spines in this mouse model. At the same time, also, based on this, you can you can see the, how effective is this denoising, algorithm. And again, I like to highlight this is automatic AI model. So you don't need to do anything. You just learn the software, then you will get this denoised video, high-speed video from our microscope. And then our software is now available for free demo. So if you're interested, please contact us. Okay, so first of all, I like to introduce this CIC technique, so cannula imaging window technique. So this cannula has a shape of a cylinder, has a cylindrical shape with a height of 1.8 millimeter.
And then, so after craniotomy, so we remove the skull, and then we gently and very carefully, aspirate the cortex overlying the hippocampus, as you can see in here. Okay, and then we can insert our cannula imaging window like this, depicted by this white lines here, and like this. And then by doing that, we can, directly, visualize the, cortex deep inside the brain. So this is the one example. So this is the published work. So from the cortex, we can identify all these, different hippocampal neurons, and then we can track their, calcium signal over time by individual neurons. And also, I'd like to introduce another technique which we call photothrombosis. Photothrombosis is laser-induced thrombosis in the blood vessel. And then after IV injection of photoreactive chemical, Rosebanger, we can target a single vessel, for example here, and then just shine the laser, and then it quickly build up the platelet aggregation and then make a thrombus in real time. So as you can see in this video. So basically, we can induce photothrombosis in the hippocampus by using this CIC Cranial Imaging window. So this is a real-time AID noised video, and this is from 0 second and 50 second, and then you can quickly see the decreased blood flow in the hippocampus. Okay, and then I'd like to show another example of using this CIC. So this CIC can be also, placed over the lateral ventricle. And then by doing that, we can directly see the choroid plexus, as you can see in this photo. Okay, and then this is the one example obtained from the ventricle, the choroid plexus. So choroid plexus is actually here. Okay. This is a whole CIC window. And then if you can zoom in with the more higher magnification objective lens, we can quickly identify the individual capillaries and then some venules and arterioles inside the choroid plexus, as you can see in here. And in this example, we use CDH5 TD tomato mouse. So all the blood vessel endocellular cell express TD tomato. So we can nicely visualize the capillaries in the choroid plexus. We can further zoom in. So we can, as I told you, we have a motorized objective lens turret. So we can easily switch from different magnification of objective lens. And then we can also easily switch from confocal imaging to two-photon imaging. So this is one example. On the right hand side, it's the G-stag images obtained from here in this area. And then this is the maximum intensity projection images. So we can further identify the individual vesicular endocellular cell and the shape of the capillary and the venules inside the choroid plexus. And then the good thing of using this CIC is we can repeat this kind of imaging in the single mouse model over several months to even over a year. So which can allow us to track the slowly changing cellular structures and then behaviors in the live mouse model. Okay, so I'd like to introduce another example of using CIC to visualize the GBM and the vesicular changes over 3.5 days. So in this part, this is also published work. So in this particular example, we use this spontaneous GBM mouse model, so which can turn up P53 and P10, and then overexpress the this EGFR8. So in the brain. So it spontaneously developed the GBM, and then this GBM cell expressed this lead process protein, TD tomato. So all these lead cells are GBM cells. And at the same time, by intravenously injecting the lectin, they can label the endocellular cell. We can visualize the vessels over time for up to 3.5 days in this particular example. And then without any treatment, without treatment,
without sham control mouse, we can see the very dynamic changes of the blood vessel only after 60 hours from the beginning. But in case when we treat the anti-angiogenic treatment, we can completely suppress this kind of vascular changes in the GBM mouse model here. Okay, and then as I told you, we can easily repeat this kind of long deep brain imaging in a single mouse model and then find the same locations. Okay, like this. All right, and then also, not just a mouse model, by using our newly released large open space model, the FS model, we can deal with the larger animals such as this SD rat. And then in here, our stage is pretty large, so 180 millimeter and 570 millimeter. So we can easily hold the larger animals such as rat, even parrot. And then under the objective lens, the height is 130 to 180 millimeter. If needed, we can even increase more. And then this is the images obtained from the various organs in the lab model. So not just the brain, we can also image all other organs in the lab by using our FS model. Okay, and then let me talk about the CIW, the cranial imaging window technique. So I think many of you already know about this CIW technique. So this has been used more than 20 years now, and this is a very well-established method. So from the beginning, in the beginning, we just do the craniotomy. So remove the very small part of the skull and cover the exposed brain with the transparent glass, cover glass. And then protect the exposed skull with this pink-colored dental cement. So after this surgery, mouse can survive more than several months to even more than a year. So we can do a longitudinal and a chronic imaging of the brain. So this is one our example right after the surgery. So here we implant this cover glass here, and then we can clearly see the vasculature inside the brain. So this is one example. So this is in vivo 3D images obtained through the cranial imaging window. So in here, we can nicely see the dura and the meninges and cortex. In this particular example, we use NG2 decelerated mouse model. So we can nicely identify the individual pericyte in the capillary and smooth muscle cells in the arteriole in red color. And then by injecting CD31 antibody, we can nicely label the blood vessel endocellular cell. And then we can also inject the FITC dextran to see the blood flow in this mouse model, as you can see in here. And then, the location where to make this cranial imaging window, we can determine easily. So in this example, we make a CIW window right over the bregma of this mouse model. And then as some of you already know that in the meninges, we recently, people discovered the meningeal lymphatic vessel here in the bregma area. So after implanting CIW over the bregma, as you can see here, we can nicely see the meningeal lymphatic vessel, as you can see in here. So in this particular example, we use Proxon GFP mouse model. In this mouse model, every lymphatic vessel strongly express GFP, so we can nicely see this meningeal lymphatics in the brain, in the meninges. And actually, these cells are Proxon positive, meningeal macrophages. Okay, and then also, by using this NG2 SLED and ALDH1 GFP mouse model, we can simultaneously image the astrocyte and pericyte. So as you can see in this example. And then again, by injecting lectin, we can nicely label the endocellular cell. So we can image all these three cells of pericyte, endocellular cell, astrocyte, consisting the neurovascular unit in a live mouse model.
So again, this is just 3D GSTAC image data we obtained from the live mouse model. And then this is the maximum intensity projection model. So again, you can nicely see the endocellular cell and the pericyte and astrocyte, as you can see in here. So again, I already explained about this photothrombosis technique using Rosebanger. So what we can do is we can make a photothrombus in the penetrating arteriole in the cortex. Okay, so in this example, again, using CD31 antibody and then Dextran, we can nicely visualize the vasculature in the cortex from the surface to the deep into the cortex up to 400 micrometer. And then by just looking at, we can easily identify this penetrating arteriole here and also here. After that, we can target this penetrating arteriole and then shine the laser beam and then start the blood flow and then make a thrombosis within just 10 seconds. So as you can see here, so you can nicely see the the blockage of the blood flow. So this green color of the Dextran disappeared in 10 seconds. So after making this thrombus, which we call cerebral microinfarction, we can longitudinally observe how the brain changes over time. So this is 1 month repeated longitudinal observation of the brain after we inducing this cerebral microinfarction from day 0. So if you look at carefully, you can firstly see the expansion of the tissue, which meaning the cortical edema, which peaked at day 2 and day 3, and then it spontaneously come back to the original size around day 5 to day 7, as you can compare to the baseline. But after that, the tissue continues to shrink due to the localized cortical atrophy of the neurons and then other neuronal cells. So as you can see in here, so after we inducing the microinfarction, we first see the edema and spontaneous recovery to the baseline, and then atrophy up to 30 days. And again, this is one single mouse model, and then continuous repetitive longitudinal imaging result. So let me briefly show what happened in the first 5 to 7 days. So as you know, the edema, meaning that there is vascular leakage. So when we inject the 3000 Dalton Dextran, the lead Dextran, we can see the leakage at day 3. But interestingly, at day 5, this 3000 Dextran doesn't leak anymore. So this is the exactly same location. So 3 different imagings of the same mouse model. So this 3000 Dalton Dextran leaked at day 3, but it doesn't leak anymore at day 5, like this. Okay, so this is why we have edema until day 3, and then spontaneous recovery at day 5. So we want to see what happened from day 6 to day 5. So this is our representative images data. So this is a 24-hour continuous imaging from day 3.5 to 4.5. So in here, you can clearly see the extension of these pericyte processes over time. This is 6 hours, 10 hours, and 22 hours. So we can nicely clearly see the extension of these pericyte processes. So, which meaning the pericyte vessel coverage is restored at this time point, at this time window from day 3.5 to 4.5. Okay. And then that's why the BBB leakage, the vascular leakage, is recovered at this time period. And also by visualizing other transient mouse model, CXCR1 GP mouse model, we can also observe the microglia activation after cerebral microinfarction. So this is the baseline. So we can nicely see this stable, quiescent, microglia. But after we induce the microinfarction at day 1, we can see this strong, microglia activation.
So their morphology is changed to the amoeboid form, and then they are very actively, phagocyte their debris in this micro-impacted area, as you can see in this video. Okay, so I showed the result of most of the result and application of using intravital microscopy to visualize the brain. And then, not just the brain, we can also, provide the full set of the imaging window for other organs as well, such as lung, heart, and the cancer model or abdominal organs such as liver, kidney, spleen. So all this imaging window kit is readily available with our microscope. So thank you for your listening. If you have more questions, please visit our webpage, www.ibimtech.com, or just send us an email to information@ibimtech.com. So thank you very much for your attention. So thank you for Kim for the presentation. So この後にはバーチャルデモに移りたいと思いますけど、その前に Q&A セッションがあって、このセミナーに関する質問がある方は、ぜひその Q&A セッションに質問してくれると助かります。So, can we start some Q&A session first? Okay. So, wait a second. So, the first question is, you mentioned that you're using the anti-CD31, but how do they carry out the staining in blood vessel and other cells? Okay, so first of all, we purchased the CD31 antibody, and then we have the antibody flow labeling kit available in our company. So we conjugate the CD31 antibody with the flow by using our antibody labeling kit. So after that, we intravenously inject about 10 microgram to 20 microgram of conjugated CD31 antibody through the tail vein. And then those CD31 antibody flow conjugate, circulate the full body through the vessel, and then very nicely label the individual endocellular cell, as you can see in here in red color. So it's quite simple, just a single IV injection of 10 microgram to 20 microgram of properly conjugated CD31 antibody was enough to label the full endocellular cell in the brain and the body. So when you use the antibodies, then they can cause any side effects in. Oh no. So yeah, there is we also have several reports about that part. So we can repeatedly, so this CD31 antibody staining doesn't have a very minimal impact on the endocellular cell. So we can even perform this CD31 antibody injection almost every day, which doesn't cause any side effect. Okay, so there's no questions another. So then we will start the virtual demonstration. Okay, thank you. Okay. それではこれからバーチャルデモを進行したいと思います。一応は画面がちょっと変わるのを必要があるのでじゃあ画面が切り替えたのでバーチャルデモを進めたいと思います。一応はこれからバーチャルデモを進行するビルと申します。このバーチャルデモでは以前ピルハン先生が紹介してくれた3つのうちにキャニュラを用いたマウスのディップブレインの
部分を観察する予定であります。デモに入る前に簡単にさっきピラン先生が紹介してくれたものなんですけど、簡単に説明して移りたいと思います。一応、私たちが主にコルテックス部位を観察するためには、クラニアルイメージングウィンドウを用いて活用しました。でも、シンプルな脳領域、例えば、海馬を観察するためには、カニュラを移植する方法を使用します。絵に見てる通りに、エルバスの領域を上にして、カニュラを移植した後に、これを用いてマウスの脳の CA1 領域を直接観察することを目的としています。では、本格的にバーチャルデモを進行したいと思います。まずは、スキームと構成を簡単に説明したいと思います。装備としては IBM CMS3 モデルを使って1格子と2格子、カンフォーコルと2フォートンボードをすべて活用して観察しました。そして、マウスモデルでは SI1G Campus6FGFP TG マウスを使って進行し、カルシウムの反応を見る実験を進行する予定であります。この後には血管を染色するためにアンティ CD31 を蛍光をカンジュゲーションした IV インジェクションをしてから注射して血管を染色しました。この後の観察によってグリーンは神経、レッドは血管、そしてリコーシーではセカンドハーモニカジェネレーションって言って白いコラゲンやファイバーを観察することが可能になっております。まずは CIC の術術方法に関して簡単に説明したいと思います。まずはマウスを固定装置に固く固定した後にマウスの頭の部位の皮膚を設計します。その後にはペニシリンと高塩素剤を基石した溶液をつけた綿棒を用いて頭蓋骨の上のメンブレーンを一時的に除去します。その後にはスクープを用いて頭蓋骨の上にある膜を完全に除去します。これを除去した後には 3mm ドリルティップを用いて頭蓋骨に穴を開けます。一応私たちのケニュラの直径が 3.2 から 3.4mm までの大きさが3.2mm なので 3.3 から 3.4mm ぐらいの穴を開ける必要があります。そして打ち抜いた頭蓋骨のかけらを除去した後にはサクション儀を用いてコルテックス部位を吸入して CA1V が露出することを目的とします。その後にケニュラの下端に UV グルーを同封し、UV ガンを用いてカバーグラスをつける必要があります。このカバーグラスがさっき絵に見た通りに CA1 の上に正確に位置するようにケニュラを中に挿入します。最後にはケニュラを固く固定するためにはデンタルシメントを用いてこれを固く固定すれば CIC が移植したマウスモデルが完成してこれから一応私たちがケニュラ CA1V をその生体顕微鏡を用いて直接観察することは可能です。これが最後の手術が終わった後の姿で、この手術が終わった後には、一応生体顕微鏡を使う必要があるので、これが実際私たちが生体顕微鏡の構成であります。上にある顕微鏡の本体と下にあるレーザー、カンフォーコルト、2フォートンレーザーを用いて同時に使用することが可能です。これが一応顕微鏡の本体であって、こうやって CIC モデリングができているマウスをステージの上に置いた後にレンズを通じて観察を行います。追加的にステージの隣に出ている線を用いてポートにつなげれば、マウスの温度の維持もまた可能です。解凍ポートは隣にあるタブレットにつながっていて、ここでマウスの温度をコントロールすることが可能であって、これの下にあるさっき見てたチョークダイヤルを用いてステージを動かすことが可能です。このステージの動くチョークダイヤルを用いて、さっき置いたマウスのステージを上げて、レンズの近くに置いた後に、ドアを閉じて暗室を作った後にイメージングを進行します。じゃあ、これから私たちの生体顕微鏡を
直接使用してイメージングを進行してみます。使い方はあんまり難しくはないです。最初にはイメージをセーブするところを選択する必要があります。そしてファイルの中に入っていて、どこでセーブするかを一応設定した後には、ノートにそのイメージングするイメージの名前を設定する必要があります。この後にはレーザーとディテクターをつける必要があります。解答知見では GFP と SCI5 に関する傾向だけを使ったので、これに該当する2つのレーザーとディテクターをつけた状態で進行します。この後にはスキャンとシャッターをつけると、こうやってイメージが見える予定なんですけど、ここで私たちがイメージングする範囲、望む範囲を設定する必要があります。この実験では一応私たちは Z ステックとモザイクだけを使用して観察するために、一応 Z ステックの上側と下側をロットして設定する後、モザイクには私たちが望むスタート範囲とファイナルポジションをセットすれば、その一つ一つ取ってながら進行するので、この後にアプライを押してくれると、X が2枚、そして Y が2枚、総合4枚のモザイクをイメージングすると設定しました。この後にはイメージモードで Z スペックとモザイクを設定した後に、一応エブレージングフレームを上げてから私たちが望むイメージのクオリティをもっと上げて、その撮影するのが、ちょっとノイズを消して、もっと鮮明なイメージを得ることが可能にはなっています。もうこれが全部設定した後にキャプチャーを押すと、自動で私たちが設定した範囲をイメージするので、一応キャプチャーするのに時間がかかるので、私たちが以前にイメージングした資料を基礎としてスタジオを説明したいと思います。回答アプリではエンジンでイメージングしたローデータを加工することが可能で、まずは最初に撮ったイメージを見ると、Z ステックとモザイクごとく撮ったイメージを見ることが可能で、下にあるイメージプロセスを進行する場合には、こうやって全てのイメージを合わせて一つの全体のイメージを得ることが可能です。ここで追加的な加工、例えばシグナルの強さの変化や色の変更、ここで血管をブルーにすることも可能で、追加的にはクロップ機能もあるし、その後に多く使うのはスケールバーを挿入して、イメージのそのスケールバーを挿入して、もっと詳しくサイズを見ることもまた可能にはなっています。追加的には 3D イメージもまた見ることが可能で、この中でもジェットステックごとく見ることも可能、モザイクごとく見ることも可能で、追加的にホリゾンタルやオルソゴノルを用いてのデータ分析もまた可能になっていて、この画像もまた抽出することが可能で、追加的に補助サルとしては論文でも多く活用しております。あとは、この後には一応イメージングがすべて終わった後にリコーシーの切り替えをちょっと見せながら、その最後の実験の結果を見せて終わらせたいと思います。リコーシーに変わる機能は、左に見えるように、カンフォコルの宿に、そのリコーシーで変わるだけで、こうやってレーザーのあたりが変えて、その後に、さっきイメージングするにあたっては、そのカンフォコルや、そのジェットステックの設定やモザイクの設定は、カンフォコルイメージングするのと同じなので、それまで見せる必要はないので、これだけ一応私たちのエンジンとスタジオの簡単な説明を終わらせたいと思います。その後に私たちが一応これ直接さっき撮ったイメージをもっと詳しく見ながら、このバーチャルデモをちょっと見たいと思います。左にあるのが、一応私たちが高焦点、カンフォコルモードを使って Z ステップとモザイクをイメージングしたイメージであって、ここで見れるように円みたいに丸いカルシウムのセルも見えるし、そしてエクソンのつながりとかも私たちが CA1、ハイバー部分でリアルタイムでイメージングできたし、追加的にこの白い矢印の部分を私たちがリコーシーで
Z ステップだけイメージングした場合には、こうやってセカンドハーモニックジェネレーションによる白いコラゲンやファイボたちまで観察することが可能でした。この後には一応リコーシで撮ったイメージを 3D で観察する場合に、こうやってホリゾンタルビューを見ると、ブレインの構造上、前に傾いた姿と、セカンドハーモニックジェネレーションによって神経多発が垂直に伸びているところ、そして CA1 の上にアルビウスが生成しているところを、リコーシのイメージの 3D ビューの2を通じて、ホリゾンタルビューでも確認することが可能で、右のオルソゴナルビューを用いても、各相互とどうやって形成しているのかをまた確認することが可能でした。最後には私たちが CA1V でカルシウムの反応覚醒状態と麻酔状態で比べる実験をしました。一応私たちが論文を参考した結果、麻酔を進行した場合には CA1V でのカルシウムの反応が抑制することを一応論文で読んだし、これを基礎として実験を進行した結果、実際に同じ位置であっても、右の麻酔した状態では、カルシウムの反応がほぼなかったのと変わって、左の覚醒状態では、カルシウムの反応が確実に起こることを確認しました。これを用いて、私たちの生体顕微鏡を使えば、覚醒状態での CA1 みたいな深いブレインでのカルシウムの反応もまた観察することを示しました。一応、ここまでが私たちが準備したウェビナーとバーチャルデモであります。以前のセミナーに続いて、私たちの生体顕微鏡と CIC を用いて、マウスの海馬部位でのカルシウムの反応をリアルタイムで観察しました。これを用いて麻酔が、最後の実験を見ればわかるんだけど、麻酔がされている状態と覚醒状態でのカルシウムの反応確実に差があることを確認することが可能だったし、これを用いて今後追加的な行動やマウスの反応実験によっても役に立つ資料を得ることを示しました。以上を用いて発表を進めたいと思いますし、一応 Q&A セッション、これに関する質問があるのを一つの Q&A があるので、これを下からバーチャルデモを終わりたいと思います。一応質問は、そのイメージングを進行する場合に、顕微鏡の上の状態での実験を続けますかという質問なんですけど、一応私たちがイメージングを進行するだけには顕微鏡の中で、さっき私たちが絵に見た通りに顕微鏡の中に入れるんですけど、その後には、タイムポイントが長い場合には、その顕微鏡の上に続いておくことにはちょっと無理があるので、その場合には一応ケージに戻して、そのマウスの実に戻してから、私たちが次のタイムポイントに出たときに、マウスを改めて用いて、顕微鏡の上に置いてから実験を進行します。そして、主に覚醒状態ではそのまま進行しますけど、主に他の臓器を見る場合には、私たちが抜粋した状態で進行していて、他の臓器を撮影する場合には、その時には一応、補強麻酔と中鎖麻酔、どっちも使ってから一応観察を行っています。他の質問がないので、以上でセミナーを終わりたいと思います。